Meleke ukuncokola nani ngelizwi lokuqala elifumaneka ke kwi-Evangeli Luka chapter 23 verse 24. Ilizwi elithi Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Umbhali ke uthe emveni koko babelana ngengubo zakhe. Nguluka kuphela bazalwane esifumana kuye lo mthandazo. Eli lizwi ilifudula lisaziwa njengelizwi loxolo, kodwa theologically la interpretwa njengelizwi likaYesu lomthandazo. Laziwa ikakhulukazi njengelizwi lomthandazo. uYesu ethandaza bahlobo bami abathandekayo enkosini. Utshilo ke umama uMvangeli osuka apha intoba sele sisemnqamlezweni mzomhle othandekayo. Ngamanye amazwi sesifikile eCalvary. iCalvary bazalwane ibisaziwa kakhulukazi njengendawo yesiqalekiso. Abantu abaninzi bewazi umnqamlezo njengomthi wehlazo. Kulapho bekubulawa khona bazalwane abantu abangamakhoboka abasuka ebuthinjweni. Kulapho bekubulawa khona abantu abenze izinto ezimanyukunyezi, izinto ezingathethekiyo. Kulapho bekubulawa khona abantu abangenabani bokubangcwaba bebethathwa baxhonywe kulo mnqamlezo. Kodwa bazalwane, into nomahluko kusasanje bazalwane baba abathandekayo, uthi umbhali abantu babengabethelelwa kodwa babebotshelelwa bazalwane emnqamlezweni. Kodwa namhlanje bazalwane lo ubethelelwa apha namhlanje zithi zibhalo bambethelela emnqamlezweni yezikhwenkwane yahluka kwizinto ebezikade zisenziwa ngaphambili. Bahlobo bam abathandekayo enkosini, kwaye enye into emangalisa abantu abasemnqamlezweni bathandekayo kusasa nje ingoba lo ubethelelwa apha namhlanje ukhupha ilizwi lomthandazo. Uyathandaza abantu abekade bebethelelwa apha bebethukisa bebengathandazi, kodwa lo ukhupha ilizwi lomthandazo. Bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Mzomhle odingalilizwi lathini yaqala washuka
bazalwane baba bathandekayo enkosini babhideka abantu abasezantsi Emnqamlezweni emva koba bebhidekile bazalwane baba bathandwa ilizwi lamazwi kaThixo akhange ba-understande bazalwane intoba lo ukhupha ilizwi lomnqamlezo loxolelo bazalwane kaloku nguye omele intoba bangabonga abantu bangafikelela ekuyazini inyaniso lotithatha ukuthi lo ubethelelwa kwa namhlanje wehlukile bazalwane wehlukile uyesu wethu wehlukile msathandwa nilizwi lamazwi kaThixo yingoko kayibhaptizwa bahlobo abathandwa nilizwi lamazwi kaThixo uthi umbhali wavela ilizwi liphuma emazulwini lisithi lo unyana wawayintanda endikholisiweyo nguye mveli yena bahlobo abathandekayo enkosini baxolele ngoba abayazi into abayenzayo basizawugqitha bazalwane bam elizwi lanamhlanje libhekiswa kum nawe bazalwane bam bathandekayo enkosini phofu unalo na wena uxolo bazalwane bam bathandekayo ufuna ukubali uyesu wayengumntu womthandazo uyesu wayephila ngomthandazo bazalwane yiyo le nto xa wayefundisa abafundi bakhe wathi kasuba nithandaza ithini Bawo wethu osemazulwini sixolele izono zethu ukuze nathi sibaxolele abasonayo thina lomthandazo kaYesu ngamanye amazwi wesithi uyise kawaxolela uxolele bonke bazalwane baba bathandekayo enkosini ndike ndibava abantu athi kusecela uxolo komnye umntu athi ndikuxolele kodwa into wandenza yona angezendile imali bahlobo baba bathandekayo enkosini akusinguwo umthandazo uyesu athetha ngawo lowo ngokuthi kuncwadi yamaHebhere esawube zixolele izono zabantu uyazilibala bathandekayo ngoba xa uxolela uyagqithisa xa uxolela uyagqitha bazalwane bam abathandekayo uyalibala ngepasti xa uxolela bazalwane bam abathandekayo enkosini bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo kobana abantu sele ubaxolele bazalwane bam abathandekayo enkosini mhlawumbi bakhona nalapha abantu ongakwazi nokubajonga abantu ongakwazi nobabulisa uthi xa umbona engena ngala mnyango uthi ngoba unaxolo naye uxolele utshintshe direction ngoba unani ukuthi uxolo bazalwane baba bathanda ilizwi lamazwi kaThixo sesinamakrestu anjalo athi nangona sesithi sinelizwi likaThixo sinabona ngalo kanti uKrestu akazange
masixhenxe aphinde kasixhenxe bazalwane uxolela umuntu kusenokwenzeka bazalwane kanza kwehla ukhona umuntu nalapho ungakwazi kumxolela bazalwane babathandelayo enkosini kodwa namhlanje uThixo uphuma umntakwethu hamba uyoxolela bathandelayo enkosini baba uYesu Thixo unento ngakumzalwane wakho mxolele ukuze uyisuse emafuleni akuxolele xa ungakwazi ukuxolela alikho ithemba loba uyawuxolelwa emazulwini bathandekayo enkosini sikuyizwe labantu abangenaxolo bazalwane babo bathandekayo enkosini kwaminyaka kwesithathu saseJohn Walk kwabe kwabulawa ixhegazana elina-8 years labulawa lanqunywa lafakwa emgqomeni wenkunkuma ngoba ngabantu abangenaxolo bathandekayo enkosini kodwa ukuthi ngibhale namhlanje kasi sawubona